Kapıda it kaptı, kattı kaptı, kaptı kattı. Kıs kıs pasa, kıs pa, kıs ış pasa, kıs pa. Ümit tübütte tütte, tübütte tütüp bitti. Kusi kusiye kusi kursetti. Kusi kusiye neşe kusi kursetti. Kusi'nin kusiye kursetken kusi u bisi. 10 бүгілікке 10 көбелік келіп қонды. 10 бүгілік 10 бүлік, 10 көбелік 10 бүлік кетті. Абат абдырағыш па, абақ абдырағыш па, абат абдырағыш тау, абақ қодыраңдағыш тау. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқ арқар бар, қырқ арқарда ағар қар бар, алты арқарда мар қар қар бар. 3 кіші ішік піштім, 5 кіші ішік піштім, неше кіші ішік піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңылтпаштар эстафетасын Айман Нұрмағанбетке және Жұлдыз Қайратқызына жолдаймын.